Hairil Anwar dalam goresan karyanya Karawang, Bekasi. Kami yang kini terbaring antara Karawang, Bekasi tidak bisa teriak merdeka dan angkat senjata lagi. Tapi siapakah yang tidak lagi mendengar deru kami? Terbayang kami maju dan mendekat hati. Kami bicara padamu dalam hening di malam sepi. Jika dada rasa hampa dan jam dinding yang bergetar, kami mati muda. Ya tinggal tulang diliputi debu. Tenang, tenanglah kami. Kami sudah coba apa yang kami bisa, tapi kerja belum selesai. Belum bisa memperhitungkan arti 4 sampai 5.000 nyawa. Kami cuma tulang-tulang berserakan, tapi adalah kepunyaan. Kaulah lagi yang tentukan nilai-nilai yang berserakan. Atau jiwa kami melayang untuk kemerdekaan, kemenangan dan harapan, atau tidak untuk apa-apa. Kami tidak tahu dan kami tidak lagi bisa bicara. Kaulah yang sekarang bicara. Kami bicara padamu dalam hening di malam sepi. Jika ada rasa hampa dan jam dinding yang berdetak, Tenang, tenanglah kami. Teruskan jiwa kami menjaga Bung Karno, menjaga Bung Hatta, menjaga Bung Sakti. kami sekarang mayat. Berikan kami arti. Berjagalah terus di garis batas kenyataan dan impian. Tenanglah kami yang tinggal tulang diliputi debu. Beribu kami terbaring antara Karawang, Bekasi. Dalam goresan karyanya Hairil Anwar, Karawang, Bekasi. Sekian, terima kasih. Hati-hati. Nyerong. Kami adalah putra-putri bangsa siap memajukan bangsa.
suwe rajamu, jamu godong telo. Asik. Suwe temu, temu pisan gawe gelo. Suara jamu, jamu godong telo, si jamu godong telo. Suara ketemu, san gawe gelo, lari kancane, yen wis pena uripe, kono manungso. Godong telo, si jamu godong telo. Suara ketemu, san gawe gelo, lali kancane, yen wis pena uripe, engkono manungso, gede cilik podo watake. Suara temu, temu pisan gawe gelo.